ʻOia, e te mau hoa here, tātou e fārerei faʻahou nei i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. E aha te tātou i roto i te taime nei, haʻapaʻohia nō te tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E, nō reira, tē faʻatae atu nei te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa te mau motu e haʻati ai i te Pōrīnetia nei. Mai Raro Mataʻi mā, tae atu i te mau motu Tuamotu, motu Nuʻuhiva, e te Tuhaʻa Pae mā, e nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. ʻIa ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha o te Atua, e te tāpaʻo aroha atoʻa ia ʻoutou, te mau taeaʻe, mau tuahine, tāpeʻahia ra i roto i te mau fare utuuturaʻa, nō te mau maʻi tā tātou e fārerei atoʻa nei i roto i te oraraʻa nei. Nō ʻoutou atoʻa i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu mai, tāmahanahana mai te Atua ia tātou i tāna ra parau mau. Nō reira, i roto tātou i te hepetoma ʻāpī, i niʻa i te tumu parau ʻāpī ā, nō te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E, nō reira, i roto pū ia tātou, tā tātou manihini, nō te heheu, nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa nei. Tē vai nei ia te ʻorometua Manate Lemaire, e tāʻu ia e faʻatae nei te tāpaʻo aroha, e te haʻamāuruuru atoʻa i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto ia tātou i teie poʻipoʻi nei. E, ʻia ora na maitaʻi, Anselme, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu te pū o te Tiʻaturiraʻa, te mau rauti atoʻa e faʻanahonaho mai nei ia tātou, ʻia nehenehe teie nei haʻapurororaʻa ʻia riro ei maitaʻi nō tātou, e haʻamaitaʻiraʻa atoʻa i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i roto i teie nei hepetoma ʻāpī, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati ʻāpī, nō tātou i te roaraʻa o teie hepetoma. ʻOia, māuruuru, e te piti o tā tātou manihini i te poʻipoʻi nei, ʻoia ia te taeaʻe Tihoti Lacour, mai te motu nō Manihi mai. ʻIa ora na te taeaʻe Tihoti, tō tātou fārereiraʻa, tō ʻoe ʻāmui atoʻa mai i roto i te tuatāpaparaʻa. Māuruuru. ʻOia, ʻoia, ʻia ora na, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī tā te Fatu i hōroʻa mai, maitaʻi nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i tāna parau, e māuruuru atoʻa tātou i te fārereiraʻa, tātou tē ʻāpeʻe atoʻa mai nei i teie nei faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa, te parau a te Atua nā roto i te pū rātio te Tiʻaturiraʻa. Nō te reira, māuruuru tātou, e māuruuru atoʻa te mau feiā rauti atoʻa o tē rave mai tā tātou ʻohipa, ʻia nehenehe te ʻohipa a te Atua ʻia nuʻu atu i mua, i roto i te maitaʻi, e te hāmani maitaʻi o tō ʻutuāfare, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru. E nō reira, e hōʻē tātou haere atu i mua, e faʻaoti tātou te pure, e hou ʻiriti atu ai tā tātou tuatāpaparaʻa. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te ʻī, te aroha, te hāmani maitaʻi. Haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē vai tāmau ā i rotopū ia mātou i te taʻata nei, e heheuraʻa, e tuatāpaparaʻa, e faʻaʻiteraʻa i te mau hapa, e arataʻi atoʻa ra ia mātou i niʻa i te ʻēʻa parau-tiʻa. Nō reira, tō mātou Atua, tauturu mai ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto i teie nei heheuraʻa, i teie tuhaʻa o te parau a te Atua nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei mau haʻapurororaʻa. ʻO rātou ʻati tiʻa i Pōrīnetia nei, e te tahi pae atoʻa e rāpae mai i Pōrīnetia, e faʻaroʻo atoʻa mai ra. Tauturu ia mātou pāʻatoʻa i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau nā hoʻi i te parau mau. I te aroha mai rā i tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara. E ani atu e mātou i teie nei pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Nō reira, te mau hoa here, e tā tātou ʻa ʻite, te faʻahaʻamanaʻoraʻa, te tumu parau rahi nō teie nau ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere atu i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, i niʻa hoʻi ia i terā upoʻo parau, e te mau hiʻoraʻa, te mau hōhoʻa e faʻaʻitehia ra, te mau taipe, e nō te tautururaʻa ia tātou nā hea ʻia tuatāpapa i te mau parau tohu o te Pīpīria. Nō reira, i roto tātou i te iva o te hepetoma, o teie tuhaʻa tā tātou e rātere mai nei, e hiʻo mai ai ia tātou te tumu parau ʻāpī. E hou aʻe rā tātou hiʻo mai ai te tumu parau nō teie hepetoma nei, e ani na vau i te ʻorometua Manate, e tiʻa nei iā ʻoe ʻia pūʻohu mai, haʻamanaʻo mai tātou i te mau tumu parau i hiʻohia mai i teie hepetoma i maʻiri ia tātou. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, Anselme, nō teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. I te parau mau, i hiʻo mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau ia nō te mau taramo, ā? E te ʻīrava tāmau tā tātou i tuatāpapa iho nei, maoti rā, tei roto ʻoia i te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava mātāmua, i te nā-ʻō-raʻa ē, hiʻo atu ra vau, e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻārenio i niʻa iho i te mouʻa ra o Tiona. Mā te taʻata atoʻa hoʻi i piʻi iho iāna, 144000. Mā te iʻoa o tōna metua i pāpaʻiraʻahia i niʻa iho i tō rātou mau rae. I roto i teie nei ʻōmuaraʻa ʻīrava nā tātou, ʻua hiʻo mai tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau ïa nō te mau taipe, ā? I roto i te ʻĒtārētia, ʻua mātau tātou ē, i roto i te tuatāpaparaʻa i te Pīpīria, ʻua mātau tātou i te hiʻoraʻa i te mau taipe o teie nei puta a te ʻApotarupo, nā roto ïa i te heheuraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite e aha mau ā te tahi mau faʻanahoraʻa, te tahi mau arataʻiraʻa, ā, te tahi mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai nō niʻa iho i te mau taipe. Maoti rā, mea au roa nā tātou e hiʻo i te mau ʻohipa i roto i te Faufaʻa Tahito. Terā rā, e ʻere noa rā teie puta ʻApotarupo nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou te parau ïa nō te mau taipe, tē ʻite-atoʻa-ra-hia ra tātou ē, mea rahi atoʻa i roto i te puta Taramo, teie mau Taramo a Tavita. E nā roto i teie mau Taramo, mai tā tātou i ʻite nei, rave rahi mau hīmene i pāpaʻihia e Tavita, te tahi mau taime, tē vai ra paʻi te tahi mau pehepehe, te tahi mau pehepehe, nō te faʻaʻite ia tātou ē, tē vai ra te tahi mau ʻohipa o tā te taʻata i ora nei, e ʻo tā tātou atoʻa e nehenehe e hōroʻa i tō tātou manaʻo, nā roto i te tātararaʻa e aha mau ā te auraʻa o te reira. E ʻaita atoʻa ʻo te reira e haʻapiʻi noa ia tātou te mau ʻohipa o te mau parau tohu atoʻa, tē faʻaʻite-atoʻa-hia ra i te parau nō te hara, te māuiui, te mamae, e tae noa atu te tahi mau parau fafau o te faʻaoraraʻa a te Atua. E nō reira, ʻia taiʻo maite tātou i teie mau Taramo, i reira tātou e ʻite ai ē, tē faʻaʻite huʻahuʻa nei teie nei puta i te tahi mau faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Taramo e faʻaʻite ra, ʻo tē ʻitehia ra i roto i te mau taipe o te puta ʻApotarupo. Hou atu ra te reira, ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14. Tē faʻahitihia ra te parau nō te, nā hea parau na, te parau nō te haʻavāraʻa. E ʻo Tavita atoʻa, ʻua hōroʻa atoʻa mai Tavita te tahi mau manaʻo maitaʻi, ʻia nāhea tātou e ora i roto i te oraraʻa maitaʻi, tāmau, hou ʻa tae mai ai te mau parau a te Atua. Nō reira, rave rahi atoʻa te tahi mau haʻamāramaramaraʻa ia tātou, i niʻa iho i te parau, e aha tō te Atua hinaʻaro nō tātou. E tiʻaturi vau, i teie hepetoma tā tātou e ora nei, e rātere nei, e hiʻo faʻahou mai ia tātou te hōhonu mau o teie puta, te Taramo, e te mau mea atoʻa tāna e hinaʻaro e hōroʻa ia tātou, ʻia māramarama tātou, ʻia ora tātou i roto i te hinaʻaro a tō tātou Atua. Nō reira, Anselme, te mea o tā tātou e nehenehe e hōroʻa mai i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa iho nei. ʻOia, māuruuru te ʻorometua Manate, te tahi parau faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou te mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i tā tātou tereraʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati teie nei, i roto noa ia i terā roaraʻa e 30 miniti, ʻoia hoʻi ʻāfa hora noa tuatāpaparaʻa nō tātou i teie nei. Nō reira, i teie taime, e haere mai tātou i roto i te tumu parau nō te hepetoma ʻāpī tā tātou e ʻōmua nei. Te upoʻo parau tā tātou e ʻite mai, nā reira, ʻoia ia te hiʻoraʻa i te mau tuatāpaparaʻa i te mau parau tohu o te Pīpīria, nā roto rā i te mau pāpaʻiraʻa Taramo. Tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma tā tātou e rātere atu. Nō reira, tā tātou ʻīrava tumu nō teie mahana nei, nō te hepetoma ʻāpī, tē nā ʻō ra ia te taiʻoraʻa i roto i te Taramo 67, mai te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi te mau taʻata iā ʻoe, e te Atua ē. ʻIa haʻamaitaʻi tahi te taʻata atoʻa iā ʻoe. Te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻia ʻoaʻoa te mau ʻētene, e ʻia hīmene i te ʻoaʻoa. Nā ʻoe hoʻi i haʻavā i te mau taʻata mā te parau au, e te mau ʻētene, e te fenua nei, nā ʻoe e arataʻi. tā tātou ia ʻīrava tumu nō teie hepetoma nei. Nō reira, e ani ana ia vau te taeaʻe Tioti Lacour, e aha te tahi manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma nei. E aha te tahi mau manaʻo mātāmua, tā tātou e ʻōmuaraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma? ʻIa au i te, ʻia au paʻi tā tāua taiʻo mai nei i roto i teie nei nau ʻīrava e piti, Taramo 67, i te ʻīrava 3, i te ʻīrava 4, tē faʻahitihia ra te ʻohipa e au te taʻatoʻaraʻa o te taʻata o teie nei ao, ʻia faʻahanahana te Atua, ʻia ʻārue te Atua. Te piʻiraʻa teie, e piʻiraʻa teie, e ʻere teie te ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao, tā tātou e māramarama mai teie nei poʻipoʻi. Tē nā ʻōhia ra rā, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e au paʻi ia tātou ʻia faʻahanahana, e au tātou ʻia ʻārue te Atua, te mau ʻētene atoʻa, e au atoʻa ʻia ʻārue te Atua. Te tumu i muri mai ra, ʻoia hoʻi te tumu nō te parau ia nō te faʻaʻiteraʻa ē ʻo ʻoia te Atua, ʻo ʻoia anaʻe te Atua, ʻo ʻoia te hāmani maitaʻi mai, ʻo ʻoia te pāruru mai nei, ʻo ʻoia te hōroʻa mai, mau maitaʻi atoʻa, te mau faufaʻa atoʻa, e fānaʻohia ra tātou te mau taʻata atoʻa i roto i teie nei ao. Te manaʻo poto noa i roto i teie nei nau ʻīrava, ʻoia hoʻi, tē vai ra paʻi te parau ē nō te parau-tiʻa a te Atua. E au te taʻata ʻia faʻahanahana te Atua i roto i te tiʻaraʻa mau o te hanahana, o te Atua poiete, nāna te mau mea atoʻa i hōroʻa mai, e maitaʻi nō te nūnaʻa. Tei roto ia terā parau i te Taramo 67, e te ʻīrava 3 i te ʻīrava 4. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, e Tioti, teie nei hoʻi mai au i te ʻorometua Manate, mai tā tātou e ʻite ra i teie mahana, i teie tau tā tātou e ora nei. E parau mai te ʻōmuaraʻa atoʻa mai i te matahiti 2025. Tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao ʻārepurepu, ʻāehuehu te ʻāʻau, te feruriraʻa o te taʻata, i niʻa hoʻi i te mau huru atoʻa e ʻitehia ra i teie mahana nei. E te parau nō te tamaʻi, e rave rahi mau fenua i roto i te ʻaroraʻa i teie mahana nei, ʻaita e parauraʻa. E te parau hoʻi nō te mau ʻati vero, i te pae nātura, te mau auahi e ʻama nei, te mau vaipuʻe e tupu nei, ʻoia hoʻi te mau ʻāueueraʻa fenua. E tē hōroʻahia mai ra te Taramo 46, e hiʻoraʻa nō tātou i roto i teie tumu parau, e tauturu fātata ʻia roʻohia te ʻati. I roto i te Taramo 46, te ʻīrava mātāmua noa tā e taiʻo atu te mea nei, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua tō mātou haʻapūraʻa, e tō mātou ʻetaʻeta, e tauturu fātata ʻia roʻohia i te ʻati ra. E te uiraʻa e te ʻorometua Manate, e aha te poroʻi, e aha te faʻaitoitoraʻa tā teie Taramo 46 e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou i roto i te ao ʻārepurepu tā tātou e fārerei e ʻite ra i teie mahana? Te ʻorometua Manate? ʻĒ, i roto i te mau ʻārepurepuraʻa, eʻita paʻi te Atua e ʻiriti i te reira i roto i te oraraʻa o te taʻata. E fāriʻi ra te Atua ʻia nehenehe teie mau ʻohipa ʻia tomo atu, ʻia ora atu te taʻata i te reira, ʻia nehenehe tātou e ʻite ē, tei hea roa tō tātou faito faʻaroʻo e vai nei. Nō te mea ʻaita anaʻe e fifi i roto i te oraraʻa, e manaʻo te taʻata ē, ʻua maitaʻi ia tātou, i roto rā tō tātou oraraʻa, i roto tae noa atu i roto i tō tātou oraraʻa tōtiare, tē ʻite nei tātou ē, rave rahi mau fifi e ʻitehia ra. Terā rā, nō te hōʻē Teretetiano, mai tā Tāvita e faʻahitihia ra i roto i tāna Taramo 46, tē ʻite pāpū nei tātou ē, ʻo te Atua anaʻe tō tātou ia tautoʻoraʻa, te mea ʻo tā tātou e nehenehe e turu pāpū i raro aʻe iāna. Nō te mea, i roto i te mau ʻārepurepuraʻa e orahia nei tātou, tē ʻite ra tātou ē, tei roto tātou i te tahi ʻaroraʻa i roto i te ʻino i te maitaʻi. Terā rā, te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō tātou i teie mahana, ʻeiaha roa tātou e topa atu i roto i teie nei herepata a te ʻenemi. Tā te ʻenemi hinaʻaro ʻia nehenehe tō tātou feruriraʻa ʻia haʻapeʻapeʻa noa. Tē piʻi ra rā te Atua ia tātou i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava mātāmua. ʻEiaha e horuhoru i tō ʻāʻau. Nō reira, tē piʻi hua nei te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia arataʻihia i te pae ʻāvae o tō tātou Fatu Ietu Metia, nō te mea te mau fifi tāna i fārerei i roto i tōna oraraʻa, ʻua hau atu ia i tōna i tō tātou. Nō reira, i teie mahana, tē ʻite pāpū nei tātou ē, terā anaʻe te rāveʻa, nehenehe ai tātou e faʻaū atu i teie mau fifi. Tauturu rā ia tātou i teie mahana, nā roto ia i teie mau rāveʻa, nā roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e nā roto atoʻa i te ʻimiraʻa iāna i te mau taime atoʻa, nā roto i te pure, e te aniraʻa iāna i te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi. Nō reira, Sam, i roto i te mau ʻārepurepuraʻa i ʻitehia ra, tae noa atu i te mau ʻāueueraʻa fenua, te mau tarapaperaʻa ia o te fenua, o te mau ʻoire atoʻa, tē piʻi nei te Atua ia tātou ʻia aha, ʻia ʻimi tātou iāna. Nō te mea, tei raro aʻe tātou i te tāmarūraʻa o te Atua, e ʻoia anaʻe te Atua parau-tiʻa, e ʻoia anaʻe te Atua, ʻaita ʻōna e haʻavare, ʻaita ʻōna e vaiiho ia tātou, tei pihaʻi iho noa ʻōna ia tātou. Nō reira, i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia tiʻa i mua i te mau taime atoʻa, i mua i te aro o te Atua. ʻIa nehenehe tātou e tuʻu iāna i roto i tō tātou oraraʻa i te mau taime atoʻa. Nāna e arataʻi ia tātou i te aha, i te vāhi maitaʻi, i te vāhi ʻoaʻoa. ʻOia, māuruuru, te mau manaʻo, te ʻorometua, e ani ana vau i te Tioti, i te faʻahiti ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, te mau pāpaʻiraʻa taramo, mai te taramo 46, i te mea ra e ʻite-atoʻa-hia te mau manaʻo e faʻahitihia ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa Hepera, nō te tauturu atoʻa ra ia tātou i roto i te mau ʻohipa, mau fifi, mau ʻārepurepuraʻa tā tātou i teie nei. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, ʻia au te mau faʻahitiraʻa, i roto ānei te Hepera i te pene 9, mai te ʻīrava 11, tae mai te ʻīrava 15, ʻaore rā te tahi mau pāpaʻiraʻa tā ʻoe e nehenehe e tātara mai, te taeaʻe Tioti. Māuruuru. I roto i te Hepera pene 9, mai te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, ʻo te Metia rā, ʻia tae mai ra, ei tahuʻa rahi nō te mau mea maitataʻi a muri nei, i roto i te tētene rahi maitaʻi roa ra. ʻAore e hāmanihia e te rima ra, ʻaore i faʻatiʻahia i raro nei. E ʻere hoʻi mā te toto puaʻaniho, e te toto tafa, mā tōna iho rā toto i te tomoraʻa hōʻē i roto i te vāhi moʻa roa ra, e mā te ora mure ʻore i te noaʻaraʻa nō tātou. Taeaʻe Tioti. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te uiraʻa mai i teie nei tuhaʻa ʻīrava i roto i te Hepera. I te mea, ʻia taiʻo tātou i te pene tā tātou i taiʻo nei i roto i te Taramo, i te pene Taramo 46, tē faʻaʻitehia mai ra te mau ʻārepurepuraʻa, te mau fifi, te mau peʻapeʻa e vai ra i roto i teie nei ao, te ʻohipa e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i te ʻohipa tumu. ʻOia hoʻi, teie te mau, parau tātou, te mau fifi e ʻitehia ra i topa ra i teie nei ao i roto i te hara. Mea pāpū roa ia te reira. Teie nei, i roto rā i teie nei ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, i roto i te Hepera i te pene 9, ʻoia tē hōroʻahia mai ra te hōhoʻa ia o tō tātou nei ariʻi faʻaora, Ietu. ʻOia hoʻi, ʻoia te tahuʻa ariʻi, te tahuʻa ariʻi o teie tomo i roto i te tētene, i roto i te raʻi, tē hōroʻahia mai ra tātou i te hōʻē hōhoʻa o te pāhonoraʻa, i te hōroʻaraʻa mai i te hōʻē fānaʻo, hōʻē fānaʻo oraraʻa, hōʻē faufaʻa nō te faʻaoraraʻa, ʻoia hoʻi, nō te haʻamouraʻa i tō tātou, haʻaniuraʻa i tō tātou nei faʻaroʻo, i roto ia i te parau e te mana, te pūai, te mana o te mau mea atoʻa, i roto i te raʻi noa, i roto i te raʻi nei, ʻaore rā i roto i te fenua nei, i tō tātou nei oraraʻa, Ietu, ʻo Ietu ia tei iāna te mana, tei iāna te pūai, tei iāna atoʻa te pāhonoraʻa i roto i te mau fifi tā tātou i teie nei, e tē faʻatuiahia ra ia te manaʻo i te mea ē, ʻia ō tātou i roto i te mau fifi, ʻia ō tātou i roto i te mau ʻohipa tā tātou i ʻite ra i teie mahana, te mau ʻohipa atoʻa e tāpaʻo, te mau tāpaʻo teie tā te Atua e hōroʻa mai, ʻia ʻite tō teie nei ao, ʻia ʻite tō te raʻi atoʻa. Teie te mau ʻohipa e fifihia mai te peu e tāmau noa tātou i roto i te oraraʻa hara. E mai te peu e ʻaore tātou e ʻimi te ora, ʻoia hoʻi, i roto i teie tūʻāriʻi tō tātou, i roto i teie nei tūʻāriʻi tō tātou, ʻo Ietu te Metia, i roto i terā tetene i niʻa. ʻEiaha atu ā ia, e ʻere atu ra ia i niʻa, i roto i te tetene, i roto i teie nei ao, i te mea ʻaore e faufaʻa faʻahou e vai ra i roto i te tetene, i roto i teie nei ao. Noa atu ā te mahana, tē faʻaroʻo ra tātou ē, tē faʻanaho faʻahou ra tō ʻĪteraʻera i te patumuraʻa i te hōʻē hiero ʻāpī, e te faʻanaho mai i te pupuraʻa tūtia, e te faʻanaho mai ra i te hōʻē taeraʻa mai o te Faʻaora Metia, e tei roto rātou i te faʻanahoraʻa a te ʻenemi. ʻAore rā i roto i te parau a te Atua, nō te mea te parau a te Atua, mea rānaho maitaʻi. Mea rāraʻa maitaʻi te parau a te Atua, ʻoia hoʻi tōna taeraʻa mai, tōna tūtiaraʻa i niʻa i te tātauro, nā rātou iho, nā teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera, nā rātou iho i faʻatātauro, e tē piʻi ra ia rātou i te mahana, tē haere mai i te mea tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te Faʻaora e tae mai ra, nā roto rā, ʻeiaha terā Faʻaora ʻo Ietu tē haere mai na. Tā rātou rā e tīaʻi ra hōʻē Metia ʻē atu. ʻUa ʻite rā pāpū ra tātou e te reira Metia ra tei roto i ʻōna tā tātou e faʻaroʻo e tiʻaturi ra, tei roto i ʻōna i te tetene i te taime, nō te ārairaʻa nō tātou, nō te parauraʻa i te parau nō tātou i mua i te aro o te Atua, tō tātou Metua i niʻa i te raʻi. ʻIa fānaʻo tātou i tāna parau, ʻia fānaʻo tātou te mau maitaʻi o te mau pāruru atoʻa tāna i fafau mai, i hōroʻa mai nō tātou, ʻia maitaʻi tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, i tō tātou faʻaroʻo i raro nei, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i tāna ʻohipa, i te haʻaparareraʻa te parau moʻa nāna i roto i te mau ʻāʻau atoʻa. Tē vai ra ia teie nei manaʻo tā tātou e vai ra i roto i teie nei autahuʻa ariʻi nō tātou ʻo Ietu, i roto i terā tetene i niʻa i te raʻi. Māuruuru. ʻIa, māuruuru te Tioti, nō te mau tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. I roto i te ʻorometua Manate, i roto ai tā tātou tumu parau nō teie mahana nei, i roto i te Taramo 46, e hōroʻahia mai ra terā ʻīrava 10. Taramo 46, ʻīrava 10. I te mea ra tē ʻite ra tātou te Taramo nei, mai te hōʻē parau atoʻa tāna e tohu ra nō te mau tau hopeʻa. I roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻa faʻatupu ana. ʻIa ʻite mai ē, ʻo vau te Atua, e faʻateiteihia vau i ō te mau ʻētene, e faʻateiteihia vau i te fenua nei. E te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, tei iā mātou Iehova Tāpaota ra, e tō mātou haʻapūraʻa, ʻo te Atua ia nō Iatopa. E aha teie faʻaitoitoraʻa tā teie Taramo e hōroʻa faʻahou mai nei, e hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana nei? Māuruuru. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, i roto i te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa iho nei, te parau ia nō te ʻārenio, ʻoia anaʻe te tiʻa nō te ʻiriti atu i teie nei puta ʻo tā tātou i tuatāpapa iho nei. Terā rā, i roto i te parau nō te ʻāfaʻi atoʻa mai te tahi parau, mai roto mai te mau manaʻo atoʻa i hōroʻahia mai tō tātou taeaʻe ia Tioti, tē ʻite pāpū nei tātou ē, teie Taramo, maoti rā te faʻateiteihia vau i te fenua nei, e aha tōna auraʻa? ʻUa ʻite tātou ē, i roto i te mau pupuraʻa tūtia atoʻa i ravehia mai i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō te arataʻi i te taʻata i te vāhi maitaʻi, ʻia nehenehe tō tātou tino, ʻia nehenehe tō tātou vārua, ʻia nehenehe tō tātou manaʻo ʻia mā i mua i te Atua. Nō reira te parau nō te toto o te mau ʻanimara i ravehia, ʻia nehenehe ia nō te tāmāraʻa ia i te hara atoʻa a te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō te faʻaʻite ia rātou ē, e ia tātou atoʻa i teie mahana, ʻia tae ra hōʻē taime, tē vai ra hōʻē toto ʻo tei haʻamaniʻihia nō te taʻata hara nei, e ʻere te toto ʻanimara, te toto rā o te Tamaiti a te Atua. E i teie mahana, tei roto tātou i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa maniʻi te toto o te Tamaiti a te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻaita faʻahou te mana o te hara i niʻa iho ia tātou. Terā rā, tē vai noa ra te tiʻaraʻa o te hara i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Nā roto rā ia Ietu, i hōroʻa mai ai Ietu Metia ia tātou te tahi manaʻo ʻāpī, te tahi manaʻo faʻahiahia, i roto i te parau nō te haʻamāramaramaraʻa ia tātou i te ʻohipa tāna i rave. Nō reira ïa teie taramo tā Tāvita e faʻateniteni nei, ā? ʻIa faʻatupu āna, ʻia ʻite mai ē, ʻo vau te Atua, nāhea tātou e ʻite ʻo te Atua teie? Mea nā roto ïa i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. E nō reira, te tahi piʻiraʻa ïa nō tātou i teie mahana. Hinaʻaro tātou e mātau i te Atua, fātata atu ai tātou iāna. ʻIa ʻore tātou e fātata atu, ʻia ʻore tātou e pure iāna, ʻia ʻore tātou e paraparau iāna, nāhea tātou e ʻite i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua? Mau feiā anaʻe ʻo tei aha, ʻo tei tuatāpapa, ʻo tei fāfā, ʻo tei ʻimi iāna, ʻo rātou anaʻe tei fānaʻo i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Terā rā, mai te peu e tiʻaturiraʻa tō tātou, nehenehe tātou e haʻamanuia, ā, e faʻatiʻa i teie parau tā Tāvita. I parau ai ē, tei iā mātou Iehova Tāpaota ra, e tō mātou haʻapūraʻa, e te Atua ïa nō Iatopa. Mea nāhea tō Tāvita parauraʻa i teie parau? ʻAua teie nei faʻafātataraʻa ʻoia i te Atua, i ʻite ai ʻōna ē, te mau parau maitaʻi tāna e nehenehe e fānaʻo mai roto mai te ʻāʻau o te Atua. ʻOia, māuruuru, ʻorometua Manate, e haʻamau paha tātou, tā tātou paha te uiraʻa hopeʻa, nō te mea ʻia au te hora te faʻataʻahia nō tātou i teie nei, nō te tuatāpaparaʻa. E te uiraʻa hopeʻa, tē faʻatae nei au iā ʻoe te Tioti, i roto i terā manaʻo, tē ʻite ra tātou te mau mea taiā, te mau mea hepohepo rahi ra e tō teie nei ao, e tē ʻite ra tātou te ʻārepurepu rahi i roto i te oraraʻa o teie nei ao i teie mahana, te mau tamaʻi, mau fifi atoʻa e tupu nei. E tē ʻite atoʻa ra tātou, e haere atu te reira i te ʻūʻana roa ra, i te rahi roa ra, e ʻaita ʻōna e haere mai i te iti ra. Parau noa ai te mau faʻatere o teie nei ao, e hau, e hau. ʻĀreʻa rā te ʻohipa tā tātou i ʻite ra, tē rahi noa atu ra, tē ʻūʻana noa atu ra te fifi. Teie nei, e aha paʻi ïa te tiʻaturiraʻa tā tātou e nehenehe e rave mai, ʻia au te ʻiteraʻa i te mau parau a te Atua, e aha te mau faʻaitoitoraʻa nō tātou i roto i te huru o te Atua, tā tātou e tuatāpapa ra i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Taeaʻe Tioti? Māuruuru i teie uiraʻa nā ʻoe, ʻia hiʻo e tātou i te parau a te Atua, ʻaita te Atua i huna noa aʻe te parau nō teie nei ao. ʻAita te Atua i huna noa aʻe te mau fifi atoʻa e roaʻahia e tātou, e ruruhia, e roaʻa mai i roto i teie nei ao tā tātou e ora nei. ʻAita te Atua i vaiiho tātou i roto i te pōiri. ʻUa faʻanaho mai te Atua i tāna parau, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite pāpū te mau ʻohipa atoʻa e tupu i roto i teie nei ao, tē nā ʻō ra hoʻi te ʻīrava mai tā te ʻorometua Manate e parau mai ra, tē faʻahiti ra Ietu, ʻeiaha tō ʻoutou ʻāʻau e horuhoru, ā? ʻEiaha e faʻafifi tō ʻoutou feruriraʻa. Tē nā ʻō ra Ietu i roto i te Mataio te pene 24, ʻīrava 8. Tē faʻahiti ra Ietu i tāna parau i te mea, te mau ʻohipa atoʻa, te mau tamaʻi atoʻa, te mau ʻino atoʻa, te mau oʻe atoʻa, te mau fifi atoʻa e vai ra i roto i teie nei ao, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa i te reira. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻo te ʻōmuaraʻa noa te reira o te mau māuiui. ʻŌmuaraʻa noa te reira te māuiui a te auraʻa. Teie mai tā ʻoe e parau ra, e haere ʻūʻana noa atu ra. E ʻūʻana te ʻohipa, e faʻafifi te ʻohipa tō teie nei ao, e ʻo tātou atoʻa mai te peu ʻaita tātou e tiʻaturi ra ē, ʻo vau te Atua, tā te Atua e parau ra, ʻo vau te Atua, e nāʻu e arataʻi, e nāʻu e pāruru, nāʻu e faʻaora. Teie te parau nō tātou i teie mahana, te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra, mai te peu e niu tātou i tō tātou hiroʻa i niʻa iho i te mau fifi, e fifi tātou. ʻIa niu ra tātou i tō tātou nei hiroʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou ʻāʻau pāʻatoʻa i roto i te Fatu te Metia, e Metia ïa tē vai ra i roto ia tātou, ʻoia hoʻi te pāhonoraʻa ïa o tāna parau, ʻoia hoʻi te mau maitaʻi atoʻa tāna i faʻaherehere, mā te ʻore ʻoia e vaiiho ʻōtare noa ia tātou, mā te ʻore ʻoia e vaiiho noa ia tātou i roto i teie nei fifi, nō te mea, ʻia mātaʻitaʻi mai tātou te mana o te Atua i tōna arataʻiraʻa mai i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ānei, ʻaore rā ia Aperahama ānei, ʻaore rā ia Noa ānei. Tē ʻite ra tātou te mana o te Atua. Tē ʻite ra tātou te mana o te Atua i roto i te oraraʻa o Noa, e nāfea tō te Atua e pārururaʻa. Tē ʻite ra tātou te mana o te Atua i roto i te mana, ʻia tātara mai Mōte i te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te ʻapu rima o Faraō, e tōna ʻiritiraʻa teie nei miti ʻuteʻute, tē mātaʻitaʻi ra tātou i te mana, te hanahana o te Atua, terā atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ʻia fānaʻo tātou i te reira, te mau mahana. Te reira mahana tātou e feruri ai, te reira mahana tātou e ʻoaʻoa ai, i roto i te fānaʻoraʻa a te Atua, nō te aha, e Atua mana hope tō tātou, Mā te ʻore tātou e faʻaea i roto i tō tātou nei faʻaroʻo, nāna i piʻi tātou, nāna e faʻaroʻo tātou, nāna atoʻa te mana i te hanahana. Te manaʻo ia nō teie nei ʻīrava tā tātou e ʻite ra i teie nei poʻipoʻi, e māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru roa, e te taeaʻe Tihoti, tē ʻite pāpū maitaʻi ra tātou, noa atu te mau ʻohipa e tupu nei, ʻaita tātou e haʻapūraʻa, ʻaita tātou e tauturu, ʻia au tā te Taramo 46 e parau ra, ʻo Iehova tōʻu tauturu, tōʻu faʻaroʻo, e tauturu fātata ʻia roʻohia tātou i te ʻati. E faufaʻa rahi nō tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, mai teie nei ā e tae noa atu i te hopeʻa. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa te mau hoa here, tē tae nei tātou i te pae hopeʻa nō te taime i faʻataʻahia nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi nei. E ani ʻoia ʻaita e taeaʻe Tihoti, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure hopeʻa, e ʻōpani atu ai te tuatāpaparaʻa o teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Pārahi tātou i te pure. Tō mātou Metua hanahana i te raʻi teitei, te mana hope. ʻO ʻoe te Atua Iehova Tapaota, ʻo ʻoe te Atua Iehova Faʻaora. Tā mātou e ʻoaʻoa nei, tā mātou e faʻahanahana nei i teie nei poʻipoʻi i te mea, ʻua hōroʻa mai ʻoe i te parau nā ʻoe, e arataʻi ra mātou i niʻa i te ʻēʻa tā Ietu i rēni mai na nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tāmau tō mātou nei tiʻaturiraʻa, tō mātou nei faʻaroʻo i roto i tā ʻoe ra parau, tā ʻoe ra parau hoʻi te parau mau, e nā ʻoe e faʻaora te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau fenua atoʻa, ʻo tei fāriʻi i tā ʻoe ra parau, ʻo tei haʻapaʻo i tā ʻoe ra parau, ʻo tei haʻamoʻa ia rātou i roto i tō ʻoe hanahana. Te Atua mana hope, māuruuru maitaʻi mātou i teie nei parau nā ʻoe i teie poʻipoʻi, ʻia arataʻi ia ʻoe mātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, ʻia faʻahanahanahia, ʻia faʻateiteihia tō ʻoe iʻoa, i roto i tō ʻoe iʻoa mau ʻo Ietu, tō mātou nei Faʻaora. ʻĀmene.